Chicos, vamos a, no sé, nos dijeron que es un río o creo que es una cascada. Suscríbanse si creen que Maxi tiene la cara fea. Yo sé que soy guapo y ella también es guapa. Ya, entonces, no sé si vamos a grabar nuestra reacción porque va a estar helada es la cascada. O sea, es que es de mañana. ¿Quién se mete a una cascada de mañana? ¿Tú qué dices? Va a estar fría el agua. Sí, pero al menos nos vamos a emocionar. Muy bien. La última vez que fui a una cascada fue con mi papá y mi mamá. Creo que a mí me daba miedo porque eso no era, o sea, era solo así, mira, era rocosito, pero pasaba poca agua por esas rocas. O sea, yo ni me ahogaba ahí, solo tenía miedo. Chao.